Niyam amu ijay Ilocos Norte ti Taxical Service online application para kadagiti taxical wenno tricycle operator ken driver. Kabiyatan na Bureau of Fire Protection iti Region 1 nakasaganan para iti Semana Santa ken summer vacation. Dagita ken dumadamag iti Ilocanja isang bay ni Dayan Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, manamnama ang mapapintas pa iti commuter mobility inton sumaruno a bulan, gaputan nagperma iti katulagan ti LTO Lawag District Office ken maysa a pribado o kumpanya, nga daan iti application ang mabalin usaran dagiti commuters. Tinasao a katulagan ket maysa a taxical service no sa dinno mabalin nga aramatan dagiti commuters tapno mapapartak ang makaala dati pagluganan a tricycle iti sa dinuman a lugar iti Lawag. Panggap ti taxi nga agserbi nga accessible ng runa kadagiti umili kadagiti subdivision. Ken turista ang masansan ang marigatan amang birok iti mapagtalkan na transportasyon no sumarong karda kadagiti nalatak a destinasyon. Kabayatan na a group 13,000 na tricycle drivers iti probinsya ket nakaawatan ti cash ken grocery assistance babaan iti Metro Ilocos Norte Council kaspasat iti first quarter rollout ti aid program manipod iti 14 a munisipalidad. Tulong daytoy ti gobyerno iti katangaan ti karit iti oil crisis. 13,291 a tricycle drivers ti imawat ti sag 2,500 pesos. No sa dino dumanon iti a group 33.2 million pesos ti pakabuklan agatad ti cash assistance ken 6.6 million pesos worth met ti groceries. Impanamnama met ti probinsyal a gobyerno at ti sumaruno a pasat ti distribusyon ket may paayan pay dagiti dadduma a munisipalidad nang runa iti Batak, Pagudpod, Banggi, Pasukin, Burgos, ken Banna. Impanamnama ti Bureau of Fire Protection iti publiko nga agtalinaed a nakasagana ti ahensya iti Emergency Response Services. Kaya nagtultuloy nga uninterrupted dagitoy bayat ti Holy Week. Iti laksid ti agtultuloy a pakasaknan iti supply ti gasolina. Nang ipatungpal ti BFP dagupan iti allocation ken prioritization iti fuel reserves para iti emergency operations. Impasigurado pa iti ahensya nga kabayatan ti Holy Week kat nakasagana dagiti fire trucks ken ambulansya da ken umdas ti stock da a petrolyo tapno makaypaay serbisyo iti anyaman nga emerhensya. Iti La Union, nakasagana matan ti PLGU nang runa kadagiti na isagana a precautionary measures ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office iti isasangbay ti Holy Week ken summer vacation. Napagsasaritaan da dagiti safety protocols ken risk mitigation plans kas panagpadpadaan iti panagakar dagiti duboto ken turista gapu iti relihiyoso nga aktibidad, panagbiyahe ken turismo iti entero a probinsya. Naipasidong ti probinsya iti blue alert status nga adaan emergency response teams anay destino iti entero a probinsya. Pakiramanan dagiti emergency medical services, rescue vehicles, panakaisayang kat ti surveillance monitoring, ken dumapay nga emergency apparatus. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Barok a Pilipinas.